Xin chào tất cả các bạn, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người về cách để bật tính năng cộng đồng cho kênh YouTube khi mà chúng ta đã đạt đủ khoảng là 400 đến 500 người đăng ký nhé. Và không cần thiết là phải đến 1.000 người nhé. Và bây giờ mình sẽ nói bằng tiếng Mông nhé. Ua npawg rau tính năng cộng đồng ces koj mus rau hauv lub YouTube no na. Ces qhov tính năng cộng đồng ntawm no nws, ib kuv tso koj ntsia ntawm no, ib yus qhov tính năng cộng đồng ces yus có thể đăng, yus đăng bài twb tau na. Ib kuv kênh no muaj 571 tus Hmoob đăng ký xwb na. Ces nws twb npawg tau tính năng cộng đồng no, ib npawg tính năng cộng đồng no, kênh của bạn này. Ib cộng đồng ne, qhov cộng đồng, nws twb npawg tau tính năng cộng đồng no ces yus, ib qhov no yus đăng bài tej ces yus vào qhov no, yus vào qhov no. Ces hauv no muaj ces yus cov ảnh ntawm no ces yus nyiam đăng bài ces yus tiab no ces yus sau ntawm no li cas ces yus sau yus, ces yus ấn vào qhov saum no tias đăng ces nws đăng na. Ces yuav npawg tính năng cộng đồng ces yooj yim xwb. Tab mas thaum koj yuav tsum txaus peb plaub puas ho li cas mas thiaj ua tau. Ces ib kuv ua ib qhov no, mas koj yuav npawg tính năng cộng đồng ces koj vào qhov hauv no, vào qhov ua lại nhé, vào saum kws lub hees tus Hmoob tus ảnh na, vào qhov no, ntawm no ces koj vào qhov no ne. Ib niam xwb vào qhov no ces muaj qhov tias kênh của bạn, koj vào qhov kênh của bạn ntawm no. Txog qhov no koj vào saum kws peb nkaig saum no. Muaj ib qho hais tias hauv no nws tawm ob plaub kab xwm tsib na, nws muaj tias trợ giúp và phản hồi, koj vào qhov no. Koj vào qhov no na. Ces thaum no nws chuyển rau koj no, ces koj vào qhov hauv qab nws hais tias, qhov hauv qab tag nrho no tias gửi phản hồi no na. Ces YouTube tự động chụp ob đài ảnh qhov kws hauv koj kênh rau qhov no na. Ces txog no ces ib thaum koj tau 400 500 tus Hmoob đăng ký lawm ces koj sau rau qhov no hais tias chào đội ngũ YouTube no na. Chào đội ngũ này. Đội ngũ YouTube. Hiện tại kênh của tôi đã đạt 1.000 sub. Yus kwv sau, txawm yus kênh tsis tau txaus tab yus kwv sau li ntawd gửi mus, đã đạt 1.000 sub. 1.000 này. 1.000 sub. Mong đội ngũ YouTube. Mong đội ngũ. Đội này, đội ngũ YouTube bật tính năng cộng đồng cho tôi. Cộng đồng cho tôi này. Cho tôi để tôi dễ dàng tương tác với mọi người hơn. Li ntawd na. Li tas ces koj ấn vào gửi na. Ces txawm yog qhov no koj sau ntawv ib yam koj nyob Nyab Laj ces koj sau ntawv Nyab Laj, ho yog koj nyob rau nab dab tsi ces koj sau. Ib yam tias yus sau ces twb tau, yus sau tias yus kênh twb txaus 1000 tus Hmoob đăng ký, ces yus hais tias YouTube bật tab cộng đồng rau yus na. Ces qhov no koj sau tas ces koj ấn vào lub mũi tên saum no gửi rau na. Ấn vào lub mũi tên ntsuab ntsuab saum no gửi na. Ces thaum koj gửi tas ces ib yam lawv tsis khoảng ib kiab thiab, ib kiab na, ces YouTube thiaj bật tính năng cộng đồng rau koj. Ces koj tsis yog gửi ib zaug, ib yam koj gửi hnub no mus tas kaj ntug koj xav rau koj gửi ib lwm, gửi ob peb lwm twb tau na. Ces koj ấn vào qhov gửi no. Ces cảm ơn bạn đã gửi phản hồi no ces hais tias yus twb gửi tau no na. Ces thaum koj gửi tau ces koj yuav tos na, tos txog peb plaub hnub txog ib kiab na. Ib yam kuv ob kênh no mas kuv kênh no thiab kuv kênh saud mas kuv npawg mas kuv ib kiab kiag na, ib kiab mas nws npawg ob kênh ib txhij kiag, gửi phản hồi ib txhij mas thaum nws npawg cia npawg ib txhij kiag na. Qhov cộng đồng na, ib yam thaum qhov cộng đồng no nws giúp rau yus tias ib yam thaum yus yuav đăng video mới ne, hay là yus muaj giới thiệu rau ces yus có thể tạo đăng rau saum no na. Ces video hnub no xin kết thúc ntawm no. Thov nej ho pab caum kuv thiab. Neb es ho qhov twg tsis hiểu ces ho bình luận rau hauv, đăng ký thông báo thiab nhận kuv cov video mới nhất. Ua tsaug ntau cov phooj ywg.